Halo, selamat datang di channel YouTube Dynamics Auto Sound. Sebelum nonton video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe channel YouTube kami. Di video kita kali ini, upgrade audio daily use di Toyota Race, penggantian speaker depan, penambahan prosesor, dan penambahan subwoofer aktif. Jadi ini mobilnya baru datang dari showroom, langsung ke workshop kami, kita upgrade daily use. Ya, ini tipe Toyota Race-nya ini yang TSS tipe tertinggi ya. Nah, kita akan bahas dulu pemasangan perdam di pintu depan menggunakan Ground Zero Silver. Ketebalannya 1,7 mm, bahannya ini aluminium butir rubber, dan ini lapisan kedua perdam pada pintu depan. Nah, untuk speaker depannya ini menggunakan sistem two-way, split, flux, sporty, 6,5 in mid-bass-nya, dan menggunakan mounting khusus Toyota berbahan plastik, jadi tidak berbody. Lalu untuk penempatan tweeternya, kita taruh di atas dashboard. Ukurannya ini 1 inch dengan bahan soft dome. Karakternya ini suaranya, vokalnya tebal, dan treble-nya soft. Dan sistem mobilnya ini front rear sub, jadi duduk depan dan duduk tengah sama-sama enak. Oleh sebab itu, speaker belakangnya kita ganti dengan koaksial yang ada tweeternya. Nah, ini perbandingannya dengan speaker standar, tidak ada tweeter sama sekali, jadi detailnya kurang. Lalu kita ganti dengan Pioneer 1651 koaksial, ini ada tweeternya, 3-way sistemnya. Lanjut, supaya praktis, kita menggunakan prosesor sudah built-in power mereknya ZFox, dan untuk low frequency diisi dengan subwoofer aktif merek Pioneer PSWX130EA. Ini ukurannya 8 inch, modelnya oval, dan ada penambahan mounting MDF ini di bawah subwoofernya, dan penempatan passive crossover juga di bawah jok. Untuk head unit kita tetap mempertahankan karena ini layarnya sudah 9 inch, dan basicnya ini juga nggak jelek dari Kenwood. Kita ada penambahan aja di prosesor ZFox, dan tampilan prosesornya seperti ini. Lalu kita tuning dengan Clio Pocket. Oke guys, buat kalian yang mau pasang audio di Toyota Race, kita juga banyak berbagai macam paket dari daily use sampai yang expert. Jangan lupa sambangi kami di Sunter dan di Serpong. Thank you.